오늘도 행복한 안식일입니다. It is that time of the year again. 우리 늘 연말에 찾아오는 그런 계절이죠. Where everyone's getting sick. 감기 시즌 말입니다. I just got over my sickness. 저도 최근에 플루를 잘 극복하게 되었습니다. It took me 2 weeks. 2주 걸려서 회복했어요. I know some people are also sick today, maybe not even here at present. 오늘 아파서 이 자리에 참여하지 못한 분들도 계시는 걸로 알고 있습니다. We want to pray for them. 그들 위해서 기도하기 바랍니다. And for those of you that are healthy and well, please take good care of yourself. 여러분 건강하시고 아직 감기 안 드신 분들 앞으로 잘 건강 보존하기 바랍니다. It's a Sabbath day. 오늘 안식일이죠. Are you excited? 여러분 아직 흥분되십니까? Smile for me. 한번 웃어보세요. There's a lot of sad faces out there. 제가 여기 보니까 다 슬픈 얼굴이에요. God is good. 하나님 좋으시죠? Amen. He's given us another day to worship with Him. 하나님께서 우리에게 또 다른 하루를 예배를 통하여 드리도록 주셨습니다. This is a day to experience time with our Heavenly Father. 오늘 이 시간에는 특별히 하늘아버지와 교통하고 교제하는 특권을 누리는 시간입니다. We should be excited to meet Him. 우리가 그분을 만나는데 아주 흥분된 마음을 가지고 계셔야 되겠어요. Imagine that day when we get to see Him face to face. 우리가 그날 그 아침 그분을 대면하여 볼 때를 한번 생각해 보세요. I can't wait for that day. 그 순간을 저는 참 기다릴 수가 없어요. I hope you and I will be there. 여러분 모두가 저를 포함해서 우리 모두가 그 자리에 함께 계시기를 간절히 바랍니다. But in the meantime, we have work to do. 그러나 그 사이에 그렇게 만나게 될 때까지 우리가 해야 할 일이 있어요. And as a church, I believe God has given us a commission and a call. 하나님께서 교회에게 사명과 부르심을 주셨습니다. To go out there and preach the gospel message. 저 방방곡곡의 땅 끝까지 가서 복음을 증거하고 명령하셨습니다. Not just preach, but live the gospel. 말로만 증거하는 것이 아니고 삶으로 보여주는 증거와 전도를 말씀하셨습니다. It's hard. 어려운 일이죠. It's not an easy thing to be a Christian nowadays. 요즘 같은 세상에 신실한 그리스도인이 되는 것은 쉽지 않습니다. Especially a Seventh-day Adventist Christian. 특별히 제7 당시에 예수 재림 교인이 된다는 것은 더더욱 그렇습니다. Just the other day, I was tempted myself to say something that I shouldn't have to somebody that I was trying to help. 제가 다른 며칠 전에 제가 어떤 사람과 이렇게 같이 있다가 제가 하지 않아야 될 말을 하고 싶은 그런 유혹을 받은 적이 있었어요. You know, many times we ourselves are broken vessels in need of repair from God. 여러분 우리 모두는 사실은 깨어진 질그릇과 같은 하나님의 치료가 필요한 그런 존재들입니다. This morning, my sermon title is called Kintsukuroi. 오늘 제 말씀의 제목은 킨수기라는 제목이고 To repair with gold. 그 뜻은 금으로 고침받기라는 제목입니다. This is a Japanese term 이 말은 일본 말이에요. and an art form. 그리고 예술 계통에 관계된 그런 말입니다. And I'll discuss about this a little bit more in my sermon. 제가 조금 이따가 이제 설명해 드리겠습니다. Before we begin, let us invite the Holy Spirit. 시작하기 전에 우리 성령님을 초청하기 위해서 같이 기도하겠습니다. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father. 은혜롭고 자비로우신 하늘 아버지시여. Father, as we are to interact with you this morning, 오늘 이 아침 주의 말씀 가운데 하나님과 교통할 때에 Father, we ask that you would prepare our hearts, 우리의 마음을 준비시켜 주시옵소서. that you would come present face to face with us this morning. 그리고 우리 이 앞에 주의 존전에서 주님을 대면할 수 있게 하여 주시옵소서. And Lord, may you whisper a message in our ears. 우리 귀에 당신의 음성을 들려 주시옵소서. Father, silence the voices here on stage that you may be heard louder. 조용한 말씀이 선포될지라도 큰 하나님의 음성을 마음껏 듣게 하여 주시옵소서. Father, we cannot do this without your Spirit.
성령님 없이는 그 일을 할 수 없사오니 We ask, Lord, that you will be present at this moment. 바로 이 순간 성령님으로 우리와 함께하여 주시옵소서. We claim this and know that you are here. 우리와 함께하심을 믿고 감사하며 주장합니다. In Jesus' name. 예수의 이름으로 기도합니다. 아멘. How many of you have a collection of china at your house? 여러분 집에 이 차이나 세트, 도자기 세트를 혹시 가지고 계신 분이 있으신가요? Anybody? Ladies? Mothers? Yes, one, two. 네, 손을 몇 분 들으시네요. 네. China is very expensive. 이 차이나 세트 아주 비싼 거죠. You must be very well off. I need to come visit. 가지고 있는 분들 꽤 주머니가 두둑한 모양입니다. China is made by ground bone or by grounded glass mixed with clay. 짐승의 뼈나 또 땅에 있는 딱딱한 것들을 진흙과 합쳐서 제작하는 것이 바로 이 차이나 세트입니다. This makes china very durable. 그렇게 하면 이 도자기 세트가 아주 견고하고 오래 지속되는 거예요. It also makes it very precious and hard to make. 그리고 만들기가 어렵기 때문에 아주 귀중한 물건이죠. Because if it's too hot in the kiln, it will melt easily. 그것이 또 뜨거운 곳에 들어가면 또 녹기도 쉬운 그런 단점이 있어요. But when china breaks, 그런데 이 도자기가 깨어지면 the mother's heart breaks too. 그걸 소유한 엄마의 마음도 깨어집니다. China is hard to find nowadays, especially good quality. 정말 좋은 차이나 세트는 요즘에도 구하기가 참 어렵습니다. Many families will pass down these things to the next generation to own and keep. 어떤 가정들은 이 귀한 차이나 세트를 자기 후손들에게 계속 물려주기도 합니다. Today we'll be talking about broken vessels 오늘 저는 깨어진 도자기에 대하여 좀 말씀드리고 싶어요. and how much God loves us and how He sees how expensive we are. 하나님께서 우리를 얼마나 귀하게 보시고 얼마나 소중하게 보시는지 그 이야기를 좀 드리고 싶습니다. I want to tell you a story. There's a young man named Sean. 샨이라고 하는 아주 청년이 있었습니다. He was 13. 그가 13살인데요. And he accidentally cracked and broke a very expensive piece of his parents' pottery. 실수로 그 부모님의 아주 소중한 이 도자기 세트를 그만 깨뜨리고 말았습니다. Now this was very expensive because it was from a specific artist who made it. 그것을 만든 제작자가 유명한 예술가이기 때문에 공예가이기 때문에 그 물건 자체는 아주 값비싼 거였습니다. This artist had just passed away. 근데 그 공예사가 또 최근에 죽었기 때문에 그 값은 더 천정적으로 올랐습니다. So that pottery, the value of that pottery had also gone up. 그래서 아주 가격이 굉장히 올랐습니다. Sadly, his rambunctiousness and his roughhousing made the pottery of none worth. 근데 이 소년의 조금 천방지축인 그런 삶의 모습 때문에 그 귀한 도자기가 그만 깨어진 것입니다. Sean tried to put back this pot, put it back together as much as he could, but it just continued to fall apart. 얼른 그 깨어진 도자기를 어떻게 좀 이렇게 다시 회복시키려고 아무리 노력해도 아무 쓸모없는 일이었어요. He couldn't bring himself to admit that he was the one who broke the pot. 그 도자기를 깨뜨린 범인이라고 고백하기에는 너무도 당황스러운 그런 거였어요. So he made up an excuse. 그래서 이제 변명을 많이 했습니다. When he was confronted with the broken pottery, he said, "I don't know what happened." 아버지가 어떻게 된 거야라고 물었을 때 글쎄 나 잘 모르겠는데요. 이렇게 이제 변명을 했어요. This is my first time seeing this. 아 이거 깨진 거 처음 봤어요. 그렇게 말했어요. The pot must have somehow fallen. 아마 그냥 저 선반에서 그냥 떨어졌나? It must have been Tom the cat. 아마 그 고양이가 지나가다 떨어뜨렸나 봐요. Sean diverted his own fault to that of his lazy cat.
그 자신의 실수와 잘못을 애꿎은 고양이에게 책임을 전가해 버렸습니다. He started to pray in his heart, please clear me of this wrongdoing that I have done. 그러놓고 그 속으로는 기도를 했어요. 들키지 않고 깨끗하게 처리되도록 해주세요. As he was praying this, his father's face was elated, happy. 그리고 기도하고 아빠를 보니까 갑자기 아빠의 모습이 아주 의기양양한 모습으로 쾌활한 모습입니다. He said, "This is God's perfect timing." 이야, 이거 우리 하나님의 완벽한 타이밍이다. 이렇게 말하는 거예요. He said, "I've been reading up on an old repair process to repair broken pottery." 내가 최근에 깨어진 귀중한 도자기를 어떻게 수리하는지에 대해서 좀 연구하고 있었는데 아주 적절한 타이밍이네. Quickly, Sean's emotions became excited. 그 말을 듣고 나니까 자기도 아버지 말대로 자기도 좀 흥분이 됐어요. He battled the urge to confess it was his fault. 자기의 잘못이라고 하는 그런 것을 고백하고픈 그런 충동을 꽉 억제하면서 이제 흥분의 도가니가 쌓였습니다. His dad said, "I'm so excited. I've been researching this technique called Kintsukuroi." 내가 최근에 이 킨수기라고 하는 도자기 고치는 그 기술에 대해서 연구하고 있었는데 참 놀랍다. He quickly explained, "Son, this is an art form." 아들아, 이건 정말 또 다른 놀라운 예술이야. 이렇게 말했어요. It is an art form of repairing broken pottery with gold. 이건 특별히 깨어진 도자기를 금으로 수리하는 또 다른 놀라운 예술인 거예요. Instead of throwing away the shattered pieces, the artist repairs them, putting it together with gold. 도자기 공예사는 깨어진 도자기 조각들을 내어버리는 것이 아니고 그걸 다 모아서 금으로 수리하는 거예요. Instead of hiding the repairs, the artist highlights the defects of the broken pottery. 깨어진 부분, 이 도자기의 깨어진 부분을 감추는 예술이 아니고 금으로 깨어진 부분을 봉합시키면서 오히려 깨어진 부분이 더욱 빛나게 하는 그런 놀라운 예술이에요. No piece is thrown away, no imperfection left uncovered. 한 조각의 깨어진 것들도 버리지 않고 또 그 도자기의 어떤 하나의 결정도 쓸모없는 것이 아니에요. You know, we are kind of like this pottery, and maybe even like Sean. 여러분 혹시 우리도 이렇게 깨어진 도자기들이 아닌지 아마 우리도 이 샨처럼 깨어진 인격체들이 아닌지 생각됩니다. Actually, the broken, expensive pot was a reflection of Sean's character at that moment. 사실 그 순간 깨어진 도자기는 깨어진 결점 많은 샨의 풍성을 나타내는 것입니다. We are all broken pottery. 우리 모두는 깨어진 도자기들이에요. We are very expensive too. 그럼에도 불구하고 우리는 아주 소중한 존재들이죠. We are created by the artist of this universe. 이 우주의 놀라운 공예사가 우리 모두를 빚으셨습니다. You are an expensive piece of God's art. 여러분들은 모두가 우주의 가장 최고의 값비싼 공예품 걸작들이에요. And yet we have been mishandled. 그러나 그 놀라운 공예품 걸작들을 잘못 다뤘습니다. Broken by our own sins. 우리 모두의 스스로의 죄들로 그 도자기들이 깨졌습니다. But praise the Lord for Kintsukuroi. 그러나 킨수기 기술을 인하여 하나님을 찬양합니다. This is God's grace. 그것은 하나님의 은혜입니다. And God wants to repair us with gold. 하나님께서는 우리를 금으로 고치시기를 원하십니다. And He wants to display us to the universe. 그렇게 고치신 다음에 우주에 우리를 다 내어 보여주시기를 원하십니다. Let us unpack this a little bit more as I go into my sermon. 이 말씀을 좀 더 깊게 살펴보기 원합니다. This story reminds me of a verse in 2 Corinthians. 이 이야기는 고린도 후서에 있는 한 말씀을 저로 기억나게 했어요. Join with me if you have your Bibles. We're going to 2 Corinthians chapter 12. 화면에 나오죠. 고린도 후서 12
2장에 있는 9절 10절의 말씀입니다. We're in chapter 12, verse 9 to 10, and it says this. And he said to me, My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I would rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore I take pleasures in infirmities, in reproaches, in needs, in persecution, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. 내게 이르기를 내 은혜가 내게 족하도다. 이는 내 능력이 약한 데서 온전하여 지리라 하신지라. 이러므로 도리어 크게 기뻐함으로 나의 여러 약한 것들에 대하여 자랑하리니 이는 그리스도의 능력으로 내게 머물게 하려 함이라. 그러므로 내가 그리스도를 위하여 약한 것들과 능욕과 궁핍과 핍박과 곤란을 기뻐하노니 이는 내가 약함 그때에 곧 강합니다. Why should you boast about your weakness? 여러분 이 말씀에 의하면 왜 여러분들의 약한 것들을 자랑해야 됩니까? Why should we boast about our brokenness in our lives? 왜 우리의 삶에 깨어진 인격들, 성품들로 인하여 자랑해야 합니까? Why should we do that? 왜 그렇게 해야 되죠? We may ask this to ourselves, and the answer is because Christ wants to place His power upon you. 왜냐하면 그런 깨어진 우리들에게 그리스도께서 능력으로 임하시기 때문에. If you want Christ's power to rest on you, be the weakest person you can be. 여러분들이 그리스도의 능력이 여러분의 삶에 재현되기를 원하신다면 가장 연약한 사람이 되시길 바랍니다. And let God do the work. 그리고 하나님께서 가장 약해진 그 순간에 하나님께서 우리를 통하여 일하시도록 하시기 바랍니다. Many times we want to be the strongest, the best, the biggest. 우리는 항상 가장 강하고 가장 똑똑하고 가장 잘난 사람들을 원해요. But God says, I cannot work with the strong, the best, the biggest. 그러나 하나님께서는 가장 똑똑하고 가장 강하고 가장 잘난 사람하고는 내가 일할 수가 없다. 그렇게 말씀하십니다. As we do that, we dethrone God from His position and we put ourselves in His place. 그런 상태라면 우리는 하나님을 던져버리고 그분이 앉으셔야 될 자리에 우리 자아가 앉는 사람이 되는 것입니다. When we think of weakness, we think, that's not me. I don't want to go there. I don't want to be that. 우리가 약함을 생각할 때는 나는 약한 사람 되기 싫어. 나는 그런 약한 곳에 처하고 싶지 않아. 그렇게 생각해요. Many times when we see broken things, we want to quickly discard it. 깨어진 우리의 모습들, 우리의 부분들을 얼른 버려버리고 감추기를 원합니다. Even broken people, we tend to shun away. 또 깨어진 그 인격을 가진 사람들도 자꾸 피하려고 그러고 그걸 감추려고 그러고 내 보이려고 하지 않습니다. That person doesn't look right at church today. 또 깨어진 성품을 가진 사람을 보면 이 교회에 적합하지 않은 사람이라고 그렇게 쉽게 판단해요. They eat pork. 저 사람은 돼지고기 먹네. We tend to throw broken things quickly away. We tend to discard that. 그런 것들에 대해서 우리는 가치 없이 여기고 그냥 내어 던져버리는 경향이 있습니다. Praise the Lord that Christ sees the opposite. 그러나 우리 주님께서는 반대로 그 모든 것들을 보심으로 인하여 찬양하게 되시기 바랍니다. When He sees brokenness and weakness, He sees opportunity. 우리 주님께서는 깨어짐과 약한 것을 보실 때에 그분은 그분의 최고의 기회로 여기십니다. He sees opportunity to let His glory shine like gold in your life. 그 약함과 그 깨어짐에서 자기의 능력을 통하여 영광이 발해질 것을 보기로 하십니다. They are areas that God is trying to piece together so that He would become a masterpiece for others. 우리의 삶의 그런 깨어진 부분과 연약한 부분들을 우리 하나님께서는 붙이셔서 하나님의 놀라운 도구로 그릇으로 사용하기 원합니다. Although we may be broken, many times we do not want God to fix
fix us. 우리는 많은 경우에 이렇게 깨어진 상태에 있음에도 불구하고 하나님께서 그것을 수리해 주기를 원치 않습니다. And because we have never fully experienced what God can do in the cracks of our lives. 왜냐하면 하나님께서 그런 우리의 삶의 깨어진 부분에 어떻게 놀랍게 역사하는지를 많이 경험 안 해보셨어요. I want to let you know God wants to mend these broken pieces in your life. 여러분의 삶의 깨어진 부분들을 우리 하나님께서는 고쳐주시기를 간방하시는 기억하세요. We must consent to that. 중요한 것은 우리가 그분에게 굴복하고 동의해야 합니다. A friend of mine in Southern took a pottery class. 서던에 있는 제 친구 하나가 거기 이제 공예 클래스에 등록을 했어요. How many of you have ever done pottery? 여러분 그 도자기 공예 클래스 혹시 등록해 본 적 있으신가요? Anybody? No? 있으세요? Well, I guess we can try. One person, yes. 한 사람인데요. 네네. 감사합니다. My friend told me this great lesson that he learned about in pottery class. 그가 이 도자기 공예 클래스에 등록해서 배우면서 그가 배운 놀라운 교훈을 저와 함께 공유한 적이 있어요. He told me every time he would start making a pot, he would mess up. 그가 이렇게 그 클레이 흙을 가지고 도자기를 빚으려 할 때마다 아주 실패하고 또 실패하는 경험을 하게 되었어요. And so every time he would mess up, 그가 실패할 때마다 he would throw away the clay. 그 진흙을 그냥 버렸어요. And he kept doing this over and over again, and he realized that clay was expensive. 그렇게 계속해서 실패하고 진흙을 버리고 나중에 보니까 이 진흙값이 만만치 않은 것을 발견했어요. Potter's clay was expensive to buy, and he found that out the hard way. 도자기 공예를 위한 그 진흙은 꽤 값이 있는 그런 재료들이었어요. His teacher had been watching him struggle and shared with him a lesson that he would never forget that day. 그것을 바라보고 있던 그 도자기 공예 클래스 선생님, 그 사람이 내 친구가 결코 잊어버릴 수 없는 놀라운 교훈을 하나 그에게 주었어요. She said, "Let me show you something." 학생, 내가 좀 알려줄게. She says, "A true potter never throws away or discards the clay." 진짜 토기장이는 자기가 사용하는 진흙을 결코 버리지 않는다는. She says, "He always works with it until it becomes something beautiful." 아름다운 도자기가 될 때까지 끊임없이 계속적으로 그 진흙과 함께 일하지. You see, clay has a lot of defects, has lots of lumps. 이 진흙 자체가 풀어지지 않는 응어리들이 여기저기 많이 있는데, And at first they are hard to knead out or to iron out. 그걸 이렇게 펴서 부드럽게 하기는 정말 어려운 거예요. The clay is unmalleable. 그런 진흙이 처음에는 이렇게 아름답게 빚기가 쉽지 않아. It's hard to work with and it's sometimes stubborn. 그걸 부드러운 도자기로 만드는 데는 너무 어렵고 아주 너무 고집스럽게 진흙이 말을 안 듣는 경우가 많아. But she says you have to be patient. 그러나 인내심을 가져야 돼. And you must put water on this clay to soften. 그런 진흙 응어리에 자꾸 물을 더 부어서, And you must be persistent with this clay. 물을 부어서 주무르고 반죽을 해서 계속적으로 부드럽게 만들어야 한다. And then the clay will yield. 그러면 최종적으로 이 진흙의 응어리들이 다 풀어지고 이제 빚을 수 있게 되지. And when it does, that is when you can begin to form it into a pot. 그렇게 부드러운 상태가 되면 이제 결국 아름다운 그릇을 빚을 수 있는 단계가 되는 거야. But even as you're forming the pot and it messes up, you start again. 그러나 그릇을 빚을 때도 그게 실패가 될지라도 다시 그 진흙을 다시 반죽하고 만들어 빚어서 다시 또 그릇을 만드는 거야. Clay takes time, she said. 결론적으로 그 선생님은 진흙은 시간이 필요한 재료야. But it will make something beautiful. 그러나 인내하고 일하면 아름다운 작품을 만들 수 있지. The Lord says that, Isaiah says, "But now, O Lord, you
are our Father. We are the clay and you are the potter. And all we are the works of your hands. 이사야 64장 8절에 그러나 여호와여 주는 우리 아버지시니이다. 우리는 진흙이요 주는 토기장이시니 우리는 다 주의 손으로 지으신 것이라. Church family, we are clay. 여러분 우리 모두는 여기 말씀처럼 진흙. We are stubborn clay. 우리는 아주 고집불통인 그런 진흙과. We are clay that needs to be watered, that needs to be molded. 말 안 듣는 고집불통인 진흙 같아서 자꾸 물 뿌림을 받아야 되고 자꾸 반죽을 당해야 되는 그런 존재들이에요. If you feel like your life is not easy, praise the Lord. 여러분의 삶이 쉽지 않다고 느껴지고 경험되면 절망하지 말고 하나님께 찬양을 드리시기 바랍니다. That means God has His hands on you and He is kneading out the lumps in your life. 여러분의 삶이 어렵게 느껴진다면 지금 하나님의 손이 여러분의 삶에 얹혀져서 반죽하고 계심을 기억하시기 바랍니다. I would rather have God place His hand upon my life than for me to take control of it and not be transformed into something beautiful. 저는 제 마음대로 자행자재하는 것보다는 삶이 어려워도 하나님의 손이 제 삶에 놓여져서 힘들어도 반죽되어 그분의 모양으로 빚어지기를 원합니다. An example in the Bible that we can relate to, and there's many of them. 성경에 많은 비슷한 예들이 있지만 한 예를 제가 좀 들어드리겠습니다. I would say would be Gideon. 그 중에 하나가 기드온입니다. Gideon was a simple man actually. He was nobody. 이 기드온은 아무 존재도 아닌 아주 단순한 아주 하찮은 존재였어요. He was from the tribe of Manasseh. 므낫세 자손에 속한 자손입니다. It was the smallest of the tribe at that time. 그 므낫세는 그때 당시 12 이스라엘 지파 중에 가장 작은 지파였습니다. And he was the youngest in the family. 또 그 가정에서도 그 집에서도 가장 어린 그런 존재였어요. But God came to his life one day. 그런데 바로 하나님께서 그의 삶에 나타나셨습니다. And God said, I will make you great. 하나님께서 그에게 말하기를 내가 너를 위대한 자로 만들겠다. You will deliver Israel. 네가 이스라엘 백성을 구원하리라. If God came to you today and said, I will make you great, you will do something amazing for me, what do you think? 만약 하나님께서 오늘 이 시간 여러분에게 개인적으로 오셔서 내가 너를 위대하게 만들고 너를 통하여 위대한 일을 이루겠다 이렇게 말씀하시면 여러분 어떠시겠어요? If we know we are broken, we are nobody, we're the youngest, and have no talent, and God comes to 그 say, 말을 듣는 순간 나는 깨어진 존재고 하찮은 존재고 무명이고 아무것도 할 수 없는 연약한 존재인데 그렇게 느닷없이 하나님께서 말씀하시면 여러분 어떻게 하실까요? would you trust the Lord? 그 말씀을 당장 믿고 따를 수 있겠습니까? Many of us would say, I don't know, Lord. 아마 대부분의 사람들은 머리를 긁적이면서 글쎄요 하나님 그렇게 답합니다. You should probably use someone stronger. 아마 좀 강한 우리 다른 장로님을 좀 선택하면 어떨까요? 그렇게 얘기합니다. More leadership skills, has more gifts. 더 경험이 많고 또 지도력이 강한 어떤 다른 분을 좀 한번 찾아보시지 그러세요? But God said no. 하나님께서는 기도원이 그렇게 말했을 때 아니다 이렇게 말씀하셨어요. Judges chapter 6 says, I will be with you, God said. 및 사사기 6장에 보면 하나님께서 그에게 말씀하시기를 내가 너와 함께하리라. And in that story we know that being the least has no limitations. 그 이야기를 우리가 살펴보면 가장 작은 자에게 무한한 능력이 주어졌음을 우리는 발견합니다. Gideon's weakness will not hinder God's plan for his life. 기도원의 가장 약한 모습이 하나님을 향한 그의 계획을 결코 중단시키지 않았습니다. But instead it will give a statement that God has won the victory, not Gideon. 그가 작았기 때문에 가장 연약했기 때문에 그를 통하여 하나님의 거룩한 능력이 나타났습니다.